Program ya Ndale mbuyomo yabwereranso pano pa Mzati TV komanso radio. Kwa inu amene mukumvera tithokoze kwambiri kuti mumatenga nthawi yanu kumvera. Komanso kwa inu amene mukuonera tathokozanso kwambiri kuti mumatenga nthawi yanu kuonera program imeneyi. Tikuchitabe pang'ono ndi pang'ono kuti uwu ndi ulendo wa program ya Ndale mbuyomo. Ndale zimene zinachitika mbuyo. Nde mbuyo mmatha kuyambira an hour ago, a week ago, mwezi, chaka ndi zina zote. Pakati pano tikuyang'ana kwambiri nkhani za zimene zinachitika mu program ya makamaka mu Ndale koma Ndale zake za mbuyo. Evans Ronex Matola anali pano Sabata yatha kucheza ndithu ndi Bwana Gunde amene amatithandizira kwambiri kupeza information yokwiririka imene timafuna kuti inunso muidziwe. Takulandirani. Zimwambiri bwana. Takulandirani. Athokoza. Kodi munapita ku Zambia ngati? Ife ku Zambia sitinapite. Koma tankhala kuti ndi amodzi mwa anthu amene because amengoni. Okay. Pure ngoni. Pure ngoni. Ndiye zikatichitira moteremo timakhala anthu amene takhudzika kwambiri. Chifukwa timadziwa kuti tata imodzi mwa nsanamira za angoni. Ife ndi amaseko ngoni, waja ndi ajere ngoni komanso akumzimba. Tonsefe ndi amodzi chikhalidwe chake. Pacha being a historian zimene zimazitsata kwambiri. Kwa basi. Tathokoza. Ndithu bwana. Zikomo kwambiri. Ayetu. Timati tiyambire nkhani yathu ya Ndale mbuyomo Sabata yatha pamene umayang'ana kwambiri nkhani zokhudza ubale umene unalipo pakati pa Dr. JOYCE BANDA komanso Bingu Mutharika. Yes. Zimene munafotokoza. Ezo. Tidaonera mpaka pamene makamba nkhani yokhudza succession plan. Kuti zikuoneka ngati kuti succession plan yabwino panalibe. Zimene zinakhudza bwanji utsogoleri wa chipani cha DPP. Tiyambire pamene. Nkhani yokhudza succession plan ya second term in the preparation ya masankho a 2014. Sitinganene kuti it hit hard chipani cha DPP ngati mene zinakhalira ku chipani cha UDF. Ndikhulupira kuti ku chipani cha DPP kunaleka discipline kamene kanayikidwa. Okay. Onele kuti pagulu sipalephera mmodzi kapena awiri amene amaona kuti ine ngakhale mukuti tikhale chete kumene sindikhala chete. Okay. Ndiye timafotokozana kuti zikuonetsa kuti pamene panayamba kusemphana kwambiri Dr. JOYCE BANDA ndi malemu Professor Bingu Mutharika nkhani imene yokhudza kuti mene tukafika mu 2014 amene angayimire chipani cha DPP ndi nani. By that time nkuti Professor Bingu Mutharika atayamba kupanga kai prepare Professor Arthur Mutharika. Kodi mmene mukuti Peter Mutharika akadali kumala ali konkono ataservaso dziko lino ngati Minister of Foreign Affairs komanso ngati Minister of Education. Remember mezi nkachitika ziwawa ku Chancellor College mpaka na Chancellor College mana itseka for 8 months. Zimezi zinkachitika nkuti Professor Arthur Mutharika ali Minister of Education. Okay. Tinene kuti zimadziwikiratu kuti Bingu amachita groom brother in the name of Peter Mutharika. Munthawi imene yoyo pamene pamene ulika succession plan po kanali ngatika kugwedera. Nthawi cha pansi zimadziwika kapena zina pansi ndi sitingakane zimadziwika ndithu. Okay. Koma kuti openly sizinkadziwika. Koma cha pansi from those records that I have read zimasonyeza kuti pansi pa pankachitika ziwiri zitatu zimene anthu ena chifukwa cha discipline imene inalipo mu chipani cha DPP ena aja zinthu janazipemeza kuti I think this is the way to go. Mwina except Madam Dr. JOYCE BANDA amene anasankha kuti if this is the case ineyo ndi yayi ndifake zidachitika so imakhala kuti mbiri kudzibwereza. Kwa zimene zidachitika so pakati pa amalewezi malewezi Justin Malewezi ndi Bakiri Mulozi. Kuna kuti nthawi imene timakonzekera kuti masankho amalewezi also had an interest. Koma zimene zinapangisa kuti pamene ambe kusemphana. Nde zimakhala kuti each and every government ikamabwera ikamatha term ya president ndi vice president pamakhala kuti kusemphana mwina nkhani yatsopano tikamadzangana the next election. Zimakhala no bwanji chifukwa
ndikhulupirira kuti a JOYCE BANDA I think intelligence kadauzabe ndikhulupirira choncho nkuteka kadauzabe ndithu kuti komatu ukuku china chake chitha kuchitika ndi amagwira bwanji ntchito how amagwira bwanji poyambirirako zikuyambira 2009 zimayenda 29 2009 2010 zimayenda chifoti panalibe chiti yonse imene chimakambidwa ndikukhulupirira kuti ngati mkumano wa NGC that's the National Governing Council chipani cha DPP she could attend those gatherings because she was one of the senior party members ndetu ndikukhulupirira kuti mwina zimene zimakambidwa kuchipani akubana kapenanso zina zimene amachita kuzimva ndi zimene zimapatsa chithunzi kuti tikhala kunena kuti zinthuzi we are preparing for someone amene a president amusankha kale nde zitamba kuoneka kuti zimayamba kuoneka zinthu zimaonekera kuti ngati wakuti uja kumaonekera kwambiri kuposa office yakuti obviously preparation ikupita kwa mkulu amene uja kuti pamakhala kachinsinsi ndithu kuti pakhala kuti tifuna uyuyu atenge chinthuchi papakhala kachinsinsi kamene kamaonekera kapena mwina anthu ena sitimangona ngati zingochitika ya zina timango zimatha kuchitika kuti munthu ifota ndi kuthekera kugwira ntchito koma nthawi zina imene ndimene timacha kuti preparation of a success kupanga prepare munthu atazatenge chinthu mmene apange prove kuti is capable of performing that duty basi mtume ichi atere nde zimachitika ndithu olo nyumba mmene mwana amene umaona kuti uyu ndikhuma ndodalirika amene mantuma kwa fuso tafuseri musandiyang'ani lidiso ulondo wapyeza yayi ndifuna ndifuse fuso pano as a historian yes kodi boma likakhala kupanga sideline ma vice presidents ndikumatumiza anthu ena kuti mwina azigwira ntchito pamalo pamene mwina it was better to be done by the vice president kumakhala kuti kuli kanthu kena mkatimo kamene kakuwira kapena kumakhala kuti succession plan ija ikuyamba nokuonekera kwa anthu ndikuyankhana mwachidule kwambiri mavuto onse amene machitika aja vuto ndi constitution yathu Okay. Yes. Okay. Chifuka, the office of the vice president is a delegated office. Now, if it is a delegated office, the simungapange blame munthu wina kuti wakuti akunziza kuti ndi mukulakwitsa. Okay. Chifuka constitution yathu imangoti office ya vice president is a delegated office. Kutanthauza kuti ndi office imene munthu amene amakhala moyo amangotumidwa. Pangani chakuti ichi musapange pangani chakuti mutataka kuti wakhala term yake osatumidwa palibe chimene akuluza. Okay. Chabwino ndino mmene zikuonekera pa zione kuti ndi imene Peter Mutharika amakonzekeretsedwa kuti adzatenge udindowo ndikuti ntchito zina zimene amene akugwira JOYCE BANDA zimapita kwa Peter Mutharika not only him koma kwa anthu amene anali who were loyal to the party. Ndikuti mbali inanso kumakhala kuti ka loyalty kaja kakuphwanyidwa. Loyalty ndiyofunikira kwambiri. Loyalty pamalo aliwonse ndiyofunikira mafuna kuti kodi pagunda khala ena malamulo ake ngoti chani. Ndiye ukasankha kuti ndidzipange zosemphana ndi malamulo. That's when you are easily blind. Okay. Yeah. Okay. So mmene timapita ku chisankho kuti sapano term yachiwiri ya Bingu Mutharika mmene pomaona ife ndi maso auzimu kapena maso au munthu kuti tikupita kuti tikavota mu 2014 kukhulupirira. Bingu had planned to make Peter the next president. This is what is said now. And this is what is also written in some other pages or articles. Koma amene anali vice president wa dziko then anali JOYCE BANDA. Dr. JOYCE BANDA. Zimezo zikutanthauza kuti pakati pa Peter Mutharika nda JOYCE BANDA samaona na bwino. Ndipo zimene sinoma wamutakhala nsimuka ndi munthu ine masuzumira pompo ndasankha munthu ine munthu unaje simukamone bwino. Okay. Yes. Ndi pamene tikunkatiyenda tsopano tikunkatiyenda ndikuti Peter amayang'ana maso kwa JOYCE nkuyang'ana maso kwa Peter pomena kuti ine ndi vice president serving vice president awakona kuti ine ndikuoneka ngati ine ndamene ningachitenge chinthu chikutsogolo. Chipani chinagawika anthu akudziwa kapena chinayamba kugawika kuchokera kuntunda chifukwa inafika pena pake chipani cha DPP chinagawika ndithu. Okay.
na fotokozana kuti sabatata I think sabatata na kuti mene zinakhalira ku chipani cha UDF ndi mene zinakhalira ku DPP ndizosiyana zinthu zake zochitika zinozofanana koma reaction ya mene zinthu zinakhalira ndizosiyana at least ku chipani cha DPP kunali ka discipline pang'ono kamene kanapangitsa kuti chifukwa ku convention si kuti ukapikisana makhala munthu mmodzi kapena nthawi amata kukhala kuti akhoza khala nthu okwana 5 or 6 ndipo ndikukhulupirira kuti convention ya chipani cha DPP imene kuchitika mu 2013-2014 imene ijakwana akanakhala kuti panalibe endorsement or direct from the president kuti aliyense ikhale apite amene akuona kuti ndifuna kukapikisana apite ola akanatha kutoka nthu okwana 6 convention koma chifukwa chona kuti the president ndi amene anatsogolera kuti ulendo wathu wa 2014 tikuyenda ndi uyu ndiye kuti ena onsewo palibenso amene akhoza kusankha kuti ineyo ndifuna ndisemphane ndi zimene president ukatero ndi mmene kumale kwathu kuno kumakhalira ndale zathu ndiye kuti zinthu zina zimene ungatumikira ngati mboma sopatsidwa moyo umenewo even ma business komanso ma ministerial positions kapena even ma parastatal mmene ndiye nthawi zambiri anthu ena amasankha kuti ndikhale chete bola ineyo ngati contract kalipo basi kadzipite yetu. So tikunkatiyenda temu yachiwiri apa pataonekana na kuti khangati palibe mgwirizano pakati pa a president ndi a vice yawo maka chifukwa chakubwera kwa munthu uyu wachitatu uyu amene ndi Professor Peter Mutharika osati kubwera koma kuti kusankhidwa tikuti endorsement yawo so kubwera kwana tabwera kale mchipani so endorsement tikuna ali mchipanimo koma sono wachoka mchipanimo wabwerano pakati pa anthu awiriwo kuti uyu akona kuti kusindi kupitiriranso awakona kuti mpando ndi maufuna ndi awanena kuti iwe tabwera ukhale apo ndikupereka sona takula kuti tonse tikuyangana ndani tikuyangana nawe ndiye tikuyangana no kumapita no ku going towards chisankho padali kugawikana mu kayendesedwe ka dziko kamene ni mumatha kuona kuti panafika dipena pakuona kuti yes mwina anthu ena samaona koma ngati dziko ifemo ngati anthu amene timatsata timaona bedi ngakhale sizikulongosoka bwinobwino koma apa pali kugawikana kugawana kumene tingakupange noti ndi pamene tsopano a JOYCE band atatopa kuti inetu zikuoneka kuti apapa no chance for me ndi pamene tsopano one choyambirira nchoti asiya kupasidwa ntchito iliyonse as a delegated office sikuti sokunayi kulakwa chifukwa ndi na fotokozera constitution imene kufotokozera ndiye ali silent tsopano ndimene kumene kuja zinayamba kuonetsa kuti ayamba kupanga maplani oti apange chipani chawo ndipo anachipanga chipanicho ndi chipani chija chidayambika malemu Bingu alipo chipani cha PP chinayambidwa malemu Bingu alipo iwo akadalibe vice president because she could meet with those people who were her royalists komanso anthu ena amene amaona kuti bwanji tabwani kuti tigwire ntchito limodzi amapanga zimene ndi chifukwa chake mukumbukire mwina tipitako kumene koko kuti zinachitika zotani atamwalira Professor Bingu Mutharika kunanga kuna nkhani zotani because that's where we are heading now chabwino so nkhani ena kuti no zachitika kuti no talowano 2012 kumayambiriro achaka cha 2012 kuti chipani cha PP chitakhazikitsidwa kale chipani icho chilipo koma chitabwera poera chili mazira koma kuba ngoti titi mazira kodi tine kuti nchikuta mwina titi kuti anthu angapobe amene amakuma chipana chipangaka ndipo sikuliso zinayi zobisa anthu ake amene amakuma nawo mabuku adalemba kuti ndandenda what I know is that you cannot mention the party I cannot remember I cannot mention it because I remember what I remember is that the party by 2012 was already formed and registered but timaona nkhope kumene kungakhensi mutchula koma timaona nkhope kumene kuza Uladi Musa was there timaona Brown Mpinga Njiranso adali kumeneko Asadiki Miaso was part of that ndi mwadi nusimutchula inu mukuchula kuti anthu amene anapita kumeneko ndangonena kuti ine ndikamba kuti zakupangidwa kwa chipani cha PP ndi kupangidwa kwa chipani cha PP ndi pamene tsopano anthu ena amukatchulawo adakhanga kuti anadzatulukira chipani chita wamboma sadali nawo mbali mozi yopanga chinthucho silingana nayo mbali fapo opanga chipanicho zina za pansi sizimajuka kuti amapanga ndi ndani koma mwina nthawi zina mmati munthu akamapanga zake ndi munthu uja akadzatumphuka akuyenda na anthu awemba kodi iyo kusimba kuja masimba chifukwa cha awete ndi mwina conclusion ya anthu imene amakhala nayo ndoyena kuti atamwalira Professor Bingu Mutharika pa 5 April
mzimu wake utse mumtendere. Ndi pamene akuluakulu amene kuchoka kuchipani cha DPP anatumphuka wapanga join Dr. Joyce Banda. Pamene anthu amapanga conclude kuti ndiye kuti chipanichi anayambira limodzi. Mudakambapo kuti tili ndi vuto lokhuza constitution yathu makamaka ku office ya vice president. Titalowa 2012 chikadali mmazira chikadali mchikuta akuluakulu kambirana za chipani cha PP akumakambirana ubalewu sukuenda bwino. Yes. Koma anthu they are saving boma limodzi. The same government. Winner the president, winner the vice. Nde uku tikuona kuti kulapita Mutharika amene akuumbidwa kuti akhale president. Uku kuli a Joyce Banda omwe ndi vice president. Cham chikutakutamu ayambisa chipani. Anthu awiri amenewa akuyang'ana 2014. Yes. Talowa 2012. April 2012. Yes. Kudachitika zinthu zimene aliyense sadazizindikire. Ndipo ine ndimanena kuti chipani cha DPP chili ndi ma structures amphamvu. Okay. Ndimanena izi chifukwa kuti mene zinakhalira mu 2012 zikanakhala zipani zina mwina kwanakhala kuti chipani cha DPP sitidzachiona somboma. Kwa amene anaphonya a special edition yomwe tidali nayo yokhuza Madam Professor Bingu wa Mutharika. What happened on the 5th of April? Yeah, pa 5 April it was just again another normal day. Okay. Chifukwa kunalibe report ina iliyonse kuti president wadwala ya iwasowa masiku awiri atatu sitikumuona. Koma tsiku limene lapa 5 April naliso tsiku limene president ankafuna akhale ndi press briefing. Okay. Mpaka na inu ngati atolankhani ambiri anayitanidwa kuti akapange nawo attend press briefing imene yofuna kufunira zabwino a Khristu dziko lino Malawi komanso pa dziko lonse lapansi chifukwa cha tifani nyengo ya masautsa ambu Yesu. Okay. Meaning to say china chichonse chabwino so ndithu wadzuka bwino ndithu kandi breakfast yo zomwe zimachitika ku State House za tsiku ndi tsiku zinachitika ndithu. Koma all of a sudden nakuzinda kuti as the president was meeting one of the anthu amene analipa list kuti Madam Agnes Penemulungu basi he just collapsed. Tsiku limenelo amene lokumana ndi anthu angati according to the history? Tsiku limene pa anthu okwana angapo there were about if not 6 people. Okay. Atatu amene kumana kummawa, atatu amene kumana kumasana. Okay. Koma atatu akumasana awo asana kumane nawo amene anakumana ndi away anikoti atatu. Okay. Akhale Dr. Patricia Kariati komanso aroko mauwanganesa akulakwitsa ndi Madam Agnes Penemulungu. So mene makumana ndi munthu wachitatu around 11 o'clock ndimene zinkaoneka kuti zinthu dziko muno zatisokonekera. Ena sadziwabe mpaka pano. Kodi adajesedwa poison? Kodi adangogwa? Chifukwa mpaka pano ena akuonera programu hii sadziwa. Zone. Programu ya padala medali nayo sadaonere. Lero lomwe mwayi ayikumaniza programu hii. Chidachitika ndi chani atamaliza kukumana ndi anthu awiri amenewa tamene amakakumana ndi Penemulungu kudapeza zotani? Ya muchikhedo chefe anthu akuda munthu akatisiya munjira yoteroyo komanso anthu ambiri understanding yathu timakhulupirira kuti pala anthu ena ake akuyenda kuti amwalire basi. Ndiye pala anthu ena ake sakuyenda kuti amwalire. Pachikhalidwe chathu chachichefe anthu tideka kuti afungayi amene akuyenda kumwalira kandi agunda atamwalira titha kumvetsetsa. Koma anthu ena makamaka office ya president ngakhala office ya vice president even so khawo even anthu amene alotchuka kwambiri mdziko muno kandi ma prophets kandi ndani timayembekezera kuti anthu amene sangamwalire kuti ali ni moyobe moti chitati china chake chitika timangokhulupirira kuti basa amene uja wachita kulodzedwa wachidyetsa poison kapena amene uja chipo chimene mpanga chilipo chimene mwanenera mawu amenewa tatambasula. Okay, ndilankhula izi fo china kuti mmene zinakhalira za Professor Bingu wa Mutharika pa 5 April zina zodzidzimutsa zimene anthu ena mpaka na ena ngakhale kuti kunali commission inquiry savomereza ama akamba zawo kumenewo amaganizira chifukwa china kuti zitachitika izi kuchipatala vuto lifa kuti pite konse kuchipata zina atano zitano ndi kuti titenga nthawi yayitali kwambiri. Koma conclusion ina kuti ata
zitavuta choncho kuti agwa ku chipatala amene ku Paris ndipo anapena ku chipatala from there ampana apeza ku South Africa. Unfortunately mene afika ku chipatala chake mu Central Hospital madokotala anataonetsera I think munthu uyu watesiya kale kufika pamenepo. In you as a historian, yes, do you want to confirm to us kuti Bingu according to zolembalemba, yes, osatiza mutu mwana no. koma zolembalemba, yes, adamwalira Malawi muno? yeah, according to many that commission of inquiry mendi 105 pages. I have it ima photocopies ndithu kuti malinge ndi maumbono siyana anesi whatsoever zimaseweza kuti mene a president amafika ku Kamuzu Central Hospital analo atc zidavuta pati kuti ku Kamuzu Central Hospital ko anene kuti mwatibweresera maliro kuti mpaka pofika kunyamula munthu ndi kufika naye ku South Africa yet ku Kamuzu Central Hospital adafika atamwala. Chidavuta njani? Ine nadesha tukamba isinkhane yafunga ichiwaya amene mukwane nawo kuna kuti awawa atamwalira palibe vuto timvetsetsa. Tukamba isinkhane yafunga ichiwaya kaya Evans Matola tukamba nkhani ya the state president. Okay. Imene for the sake of security, okay, komanso pofuna kuti dziko lichilandire chinthuchi singangolengeze kuti afunga ichiwaya mwaliro pamene kuti pachitike zinthu zambiri in order to bring sanity in government komanso to bring sanity in dziko. Okay. Ndesi kuti olakanakhala ku chipatala panga confirm chifukwa even chipatala cha Kamuzu Central Hospital sikuti chinatulutsa chikalata chosonyeza kuti president has passed away, no. Koma kumene ku Central kunali dokotala madokotala sana iso modzi madokotala angapo komanso nesi amene ataona amadziwa kuti apapa president atisiya koma ndi ndani amene akana tulutsa. There are so many things amene akanakhala kuti okay tukamba za munthu amene anadzuka mmamawa ndi mphamvu bwino amene atenga breakfast yake amene akwanitsa kukumana ndi anthu angapa amene amata kumane nawo amene ane ndi program ya tsiku lonse amene atalankhane mdziko muno amayembekeza kuti awalankhule komanso alankhule ndi dziko lino as a normal day. Ndewa kumana ndi anthu ena now somebody angolimba mtima ndiona kuti the president has passed away muganza kuti amene mphamvu energy yomane zimezi ayitenga kuti. Okay. Yes. Ndiye mpaka adapita ku South Africa. Aha. So it's from South Africa kumene kuna zazindikira kuti munthu uchatsopano officially that is pa 7 April. 7 April. Ndipo pamene kudzera ku wireless ya boma analengeza kuti president wa dziko lino anadwala ndipo atadwala watisiya pa 7 paja koma pa 5 ndi pa 6 of course nkhani zinkamveka ndipo anthu ambira kuti amakhamukira asananyamuke nkhale kwa Kamuzu Central Hospital amakhamukira kumene kuti. Okay. Ndipo anthu atakhamukira kumeneko kuti akaone kuti kodi nkhani zikumveka zinthu ziona di ndipo pamene kunapangidwa plan you can just imagine kuti mmene thupi la president limachotsedwa ku Kamuzu Central Hospital kuti lidzipita ku airport silinaendere mu ambulance ya boma ya ku State House. Okay. Okay. Anatenga a normal ambulance ya pa chipatala kuti anthu asadziwe kuti what is happening chifukwa tukamba and it's not even a problem chifukwa tukukamba za munthu amene wamkulu mdziko anthu amene ngati dziko likuyenda likuyenda chifukwa cha Yesu. So you can't simply say kuti basi munthu uja kulibe mugaza dziko lenda banja chabwino. I'm trying to be very careful chifukwa sindifuna kuti anthu amene akutionera tiasiye mbuyo. So tikuchokera tu ku an environment kumene president ndi vice president sakubwereza. Yes. Uku kuli kachikuta ka PP uku kuli a Professor Peter Mutharika amene he's being groomed by the president. Zimene zizi zitachitika chonchi pakati pa mbali ziwirizi pankachitika zotani ukuku adala atadziwa kale intelligence amama kuti khangati uku zativuta if yes zimatani chifukwa panachitika ka discipline kena kakindithu kuti mbali zonse sizimaoneka kuti mukubisa kapena mukupanga zakuti yeah that is very ali sanali chete what was happening chisisi chekena vuto limene alipa ndina kuti ndi vuto limene tili nalo lidzaka sindikudziwa kuti ngadzali sinthe bwanji lonena kuti ngati pali kusemphana kwina pakati pa office ya president vice president pa zinthu zina kani nkhani yokhudza yokonzekera masankho amene akubwerawa amakhala kuti sinagetse delegated office pali zinthu zina zimene simaidziwitsa office iti.
You see that? Yes. It's a delegated office. Someone who has been delegated in mufuna ndipange delegating. Pali zinthu zina zimene mukufuna kuti muzifotokoze. Muli ndi ufulu osankha kuti olino mwadwala. Mukhoza kwauza ana anu kandi kunyumba kuti musauze ngakhale timagwira ntchito limodzi manager musauze kuti ndadwala. But do you believe kuti ulalibe wina kamana atsina khudo? Okay. Munthu tumatha kuuzidwa. Koma ine ngati mwadwala ine ndikudziwa kuti amene ajasana tumizira uthenga. There is no way ninga nyamuke phazela ngati bwe kunyumba kwanu ndamva kuti mwadwala. Mukandifunsa kuuza ndina kuti ndiuza ndani. As a historian, ayakhamotero timalizire motero program yathu ya Ndale mbuyo mo sabata ino akuti ine ngati mwadwala koma simuna tumize uthenga kwa ang'ono anu kuti ine ndadwala. Kodi ang'ono anu angangothamanga kuzeno ndamva kuti mwadwala mapeto akakopa kufusidwa kuti wakuuza ni ndani. Ndathokoza kwambiri ine yodzina langa ndifunga icho tikuitsatira bwino nkhani iyi tikufunitsitsa kuti iniyo muitsatirenso bwino nkhani iyi kuti tione kuti tipanga utani. Sabata yamawa mudzakhalenso pomwepo mwakoma nonse. Tinali ndi John Gunde the historian komanso Joe Somera pa kamera. Zikomo kwambiri.